Tal an 172 il re Demetri al metè adun lis sôs trupis e al partì pe Medie a cirîsi fûr jutori par combati Trifon. Ma Arsace, re de Persie e de Medie, a pene che al vignè a savê che Demetri al veve metût pît inte sô tiere, al mandà un dai siei gjenerâi par gafâlu vîf. Chel al rivà, al batè l'esercit di Demetri, lu gafà e lu menà di Arsace, che lu metè in preson. E vivè in pâs la tiere de Judee par ducj i dîs di Simon. Lui al cirì il ben de sô int, che fos contente dal so comant e de sô glorie par ducj i siei dîs. Impronte di ducj i siei sflandôrs, al cjapà Jope par fânt un puart e lu viergè a lis isulis dal mâr. Al slargjà i confins dal so popul e al tornà a paronâ su la sô tiere. Al tirà dongje une sdrume di presonîrs. Al cjapà Ghezer, Bezur e Lacre. Al parà vie di li dutis lis sporcjetâts e nissun nol rivà a tignî teste. In pâs a tornarin a lavorâ la lôr tiere, la tiere dave i siei prodots e i arbui de campagne lis lôr pomis. I viei si sentavin intes placis, ducj a cjapavin a cûr il ben. I zovins si munturavin cun vistîts di glorie e cun armaduris di vuere. A lis citâts ur proviodè la mangjative e lis furnì di oparis di difese. Cussì al fo grant il so non e la sô glorie e rivà fin tai confins dal mont. Al fasè regnâ la pâs inte tiere e Israel si indalegrà di grande gjonde. Ognidun al leve a sentâsi sot dal so vignâl e sot dal so fiâr, e no 'nd ere nissun che ur fasès pôre. Al sparì de tiere chel che ju veve in asse, e in chei dîs parfin i rês a forin batûts. Ur dè spirt ai plui piçui dal so popul, al cirì la leç cun passion e al svinidrì ogni trist e delincuent. I dè sflandôr al lûc sant e lu colmà di ogni furniment. E rivà fin ta Rome e a Sparte la gnove che Gjonate al jere muart e ur displasè une vore. Ma cuant che a saverin che so fradi Simon al jere deventât prin predi e che al veve lui il comant su la tiere e su la citât, i scriverin a lui su las strutis di bronç, par tornâ a fâ cun lui la aleance e il pat di amicizie che a vevin fat cun Jude e cun Gjonate, siei fradis. I mès a forin lets denant de semblee a Gjerusalem. Cheste e je la copie de letare che a mandarin i Spartans. I sorestants e il popul dai Spartans a Simon, prin predi, ai anzians, ai predis e a dut il rest dal popul dai Judeos, lôr fradis, salût. I mès che o vês mandâts al nestri popul nus àn contât de vuestre glorie e dal vuestri onôr. Nô si sin indalegrâts a viodiju arivâ e o vin segnât ce che a àn dit intai ats publics cun chestis peraulis. Numeni, fi di Antioc, e Antipatro, fi di Gjason, mès dai Judeos, a son rivâts di nô par tornâ a fâ il pat di amicizie cun nô. I à parût ben al popul di fâur a chescj oms un acet splendit e di meti dentri i lôr discors tai libris riservâts al popul, par che il popul dai Spartans a 'nd vedi il ricuart. Po dopo Simon al mandà a Rome Numeni cuntun grant scût d'aur, che al pesave 1000 minis, par confermâ il pat cun lôr.